Sura-sura Jesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Jesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Erpagi-pagi enda, mari siendesken geluhta arah ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji, isembah kami Kam Dibata si Mada Kuasa, malem ate kami i bas erpagi-pagi enda, iorati kami ate kami kataNdu. Ngeranalah Kam Bapa, enggo sikap kami nengkehken kataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Matius bindu 5 ayat 13 seh 14, bagenda kata Dibata. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambeken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i datas uruk la banci lang teridah. Terjeng jenda pengogenta. Temata i bas erpagi-pagi enda seh kal perluna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, biasana adi lit sada barang si seh kal perluna, e mbereken nilai si cukup tinggi. La terjeng bernilai, berharga, dicari, dan selalu diperhatikan. E me adina barang e iperluken. Nah, wari enda khotbah Tuhan Jesus ngataken man banta maka kegeluhen kalak si erkiniteken seh kal perluna. Kegeluhen kalak si erkiniteken e iperluken doni bage pe manusia. Iandingken Jesus i bas erpagi-pagi enda bagi sira. Jadi si pemena sira. Tep-tep wari kita make sira. Sira e erguna man pangan erbahanca entabeh. Sebab adi la lit sirana pangan e, hambar rasana. La terjeng man pangan, sira e pe e mengawetkan. Adina tama sira ku ikan e, ikan e banci tahan, lebih daya tahanna daripada yang lain. Si peteluken, sira e mbersihken. E makana, i bas bahan-bahan untuk pembersih seperti bahan pembersih lantai ras si debanna, e tama NaCl. Berarti sira e mbersihken. E makana, selain sira enda berfungsi untuk penyedap, pengawet, pembersih, sira enda lit karakteristikna nggit melebur, nggit la teridah, tapi lit nanamna. Nah, bage me ikataken Jesus man banta selaku kalak si erkiniteken. Kegeluhenta enda seh kal belinna gunana man manusia. Kita enda isuruh guna mbereken nanam. Melala kal kalak lanai kapna ernanam geluh enda. Melala enggo reh tingkatna merasa diri tak berdaya lagi. E maka ibabai, kuga kita mbereken nanam, mbereken gegeh, la terjeng e banci min nggit kita belebur, la pe iidah lit nanamna. Si peduaken bagi terang. Terang e perlu tupung gelap. E makana terang seh kal perluna bas gelap, bage me kam nandangi doni enda. Doni enda gelap. Kita iutus ku doni enda guna banci jadi terang. Arah pengerana, perbahanen. Kune lit sidah si la benar, mari sisuriangi alu kata-kata si tepat. Jadi bage me ikataken Jesus, kam seh kal perluna. Kehidupan orang beriman sangat diperlukan, memberi dampak bagi orang lain. Bage me iarapken wari enda sibereken ngaruhta nandangi doni enda, bahwa kita kalak sekiniteken ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu. Meherga kal kepeken kami, bernilai dicari. E maka pengasup kami, gelah ngasup kami ncidahken diri kami, tuhu-tuhu e mekap rupa Dibata si ernanam nandangi doni enda. I bas gelar Tuhan Jesus, kataken kami bujur man baNdu. Amin. Selamat pagi, selamat menjadi orang yang berpengaruh, kam seh kal perluna. Bujur.